Parlamentu Nasionál husu responsabilidade institusionál ba kazu hatama sasán ilegalmente ne'ebé envolve membru PNTL balu. Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál preokupa no kritika kona-ba kazu hatama sasán ilegalmente liuhusi fronteira Batugade ne'ebé envolve membru PNTL ida no sidadaun balun. Deputadu CNRT Natalino dos Santos konsidera atitude ne'e krime ne'ebé viola lei, tanba ne'e husu PNTL atu foti medida rigorozu hasoru oknum PNTL ne'e. Primeiru, ne'e krime, sira kontrabandu, kuandu iha regras hatete dehan katak sasán hotu-hotu ka ema ka transporte ka tenke liuhusi via legál, odamatan boot. Agora, se liuhusi fatin seluk, ne'e kontra ona, kontrabandu, kontra lei, ne'e krime. Se agora membru polísia ida maka fasilita, ne'e oknum ida ne'ebé mak fasilita, ne'e krime i indisiplinadu. Tanba ne'e husu ba Komandu Jerál PNTL atu foti medida ida forte ba asaun ne'ebé maka oknum PNTL ne'e halo. Ne'e kontrabandu i nia tenke responsabiliza. Se PNTL ida mak halo sasán hanesan ne'e, ne'e hatudu imajen la di'ak ba liuliu instituisaun PNTL. Ha'u uluk kedas ha'u dehan, buat ida be ita mantein ema iha fatin ida melebihi dari 5 tahun ne'e, hanesan polísia, hanesan tropa, ou funsionáriu ruma, ne'e komesa kria ona ninia hábitu, entaun ninia raiz. Ne'e sempre menimbulkan be buat ida be irregularidade sira-ne'e, vísiu sira-ne'e, ne'e sempre mosu. Tan ida-ne'e be buat ida be ideál ne'e, liu tiha tinan tolu-tolu muda. Tinan tolu-tolu muda. Mas kuandu kleur ona iha fatin ida, ne'e la'o la loos. Tan ida-ne'e mak buat sira-ne'e akontese. Ne'ebé ha'u atu fó sala sé, membru PNTL ne'ebé halo hanesan ne'e, ne'e mós la tuir ona ninia be servisu nu'udar PNTL ne'ebé atu kontrola sasán sira-ne'e. Ho mós boot sira ne'ebé la fó atensaun para transferénsia ne'e rotativa, rotatividade ne'e iha nafatin ne'e, ne'e mós sala ida. Entretantu, Komandu Jerál PNTL konfirma katak membru ho inisiál ASJG no sidadaun na'in-rua, ALP no ITSR, hetan ona detensaun tanba alegadamente hatama sasán ilegalmente liuhusi fronteira Batugade, munisípiu Bobonaro. Komandu sei aplika sansaun disiplinár ba membru ne'ebé envolvidu. Sasán ne'ebé hetan mak bebidas não alcoólicas, kaixa 390, ne'ebé daudaun ne'e hela ona iha sede Komandu Jerál PNTL hanesan evidénsia. Tuir lei, suspeitu sira sei detidu iha Komandu Jerál PNTL ba tempu oras 72, molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Adriano Verdial, GMN.